main sama si hitam tuh. Aduh, gak. Ngapain sih gini doang masa nggak kuat? Ya lo tau sendiri, badan gua kan kecil imut. Imut-imut apaan lu, amit lu? Ya mau pindahan rumah nih bawa beginian. Emang bener anak lu mau bunuh diri? Mau bunuh diri, Pi. Dia udah beli tambang 30 meter. Buat apa itu abang 30 meter? Sisanya buat liburan katanya. Ah, lu emang lu bercanda aja lu. Udah cepet mana si Olga ah? Gua nggak tahu dia kemana. Salam. Mana ini? Aduh. Ntar pada ngira, ih Nicholas Saputra ngapain ban di sini? Ah, udah naik. Sampai ini gimana ini? Ah, Sobari. Begitu aja kok repot. Hei Sobari, kalau si cantik pengen bunuh diri, lu ikhlasin aja. Lu tahu kan, orang kalau ikhlas pahalanya gede. Apa lu bilang? Hah, kumis lu tuh yang gede. Anak gua mau bunuh diri, lu bilang suruh ikhlas. Emang anak gua kotak amal? Pokoknya lu panggil si Olga sini ya. Kalau lu nggak percaya, nih, lu dengerin ya. Tuh, apa yang gua bilang? Kalau lu nggak percaya, nih lu lihat tuh, ya. Suara apa tuh? Ya, pokoknya si Olga suruh ke sini. Kalau sampai anak gue bunuh diri, lu harus nanggung dosanya, termasuk si Olga. Lu tanggung juga tuh biaya asuransi, selamatan, 7 hari, 40 hari, pokoknya semuanya, ya. Sobari, lu PA? Hah? Gue baru denger. Biasanya kalau dosa kita tanggung sendiri-sendiri, kita kan udah pada tua. Gue baru denger. Ada dosa diatur-atur, ada dosa dioper-oper. Ah, belajar di mana lo? Hah? Di Baipun Sengon? Alah, ngaco lo kalau ngomong. Anak lu baca buku di mana tuh? Lu baca buku di mana? Primbon lu baca? Hah? Ah, Primbon. Emang anak gua lagi mimpi apa? Pokoknya lu cari di Al-Quran, itu semua ada. Di dalam Al-Quran? Ayat berapa? Ayat berapa? Surat Al-Baqarah ayat 117. Lu baca situ. Surat Al-Baqarah ayat 117. Iya, lu cari aja, ya. Yang bener lo ya. Iya, gue lihat nih, gue penasaran ya. Ntar lo, tungguin lo. Brengsek banget Sobari, laganya kayak ngerti aja. Batu. Lu bukan batu, lu malah kecerokin lu. Jangan ketawa dong, enggak. Olga. Enggak. Ketawa aja sampean. Enggak. Kabur lagi, woi. Apa bebadok melulu lu kerjaannya? Eh? Hah? Apa? Ini gua kan lagi ngurusin nih, ya? Ngurusin siapa? Yang ngurusin calon besan lu. Oh. Ya, biar si Olga datang ke sini. Oh iya. Oke. Kalau gitu gue cabut dulu ya. Lo inget ya kodenya ya. Iya, Pe. Kalau dikodein berarti cantik siap-siap bunuh diri. Ah, iya. Ya? Bunuh diri. Ah. Tapi bohongan kan? Hah? Bohongan. Terserah lu mau beneran juga nggak apa-apa ya. Bohong. Ya, Papi cabut dulu ya. Ya, Pe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Surat Al-Baqarah ayat 117 di mana gua naruh Al-Quran ya? Mana ya? Oh, astagfirullahalazim ada di sini. Aduh, mana udah berdebu banget. Ngebolnya sampai begini. Ya Allah, udah lama banget lagi gua nggak baca Al-Quran. Untung si Sobar suruh ngeliat, jadi gua tahu. Ngeliat batuan aja biar adem deh. Surat Al-Baqarah ayat 117. Al-Baqarah 100, ini dia nih. Al-Baqarah 117. Allah menciptakan langit dan bumi, dan bila dia berkehendak untuk menciptakan sesuatu, maka cukuplah dia hanya mengatakan kepadanya, jadilah, lalu jadilah. Lah, Sobari, apa jadi kayak orang PA? Ini sambungannya mana? Sambungan yang dose bareng-bareng sama anak bunuh diri. Kurang ajar Sobari. Dikerjain gua laganya kayak ngaji aja, Sobari. Lu kalau deket gua telen lo. Ninggal-ninggal aja, gatel lagi gua. Ini kita harus mandi nih, harus pulang nih. Bukan sahabat Tara tuh. Apa sih sampean ini? Apaan sih? Ini siapa yang mau nyetir ini? Sampean apa saya? Elah, tinggal nyetir beda doang ribet banget, sulit deh. Nah, saya banyak, sampean kosong. Jadi sampean nyetir, you bonceng saya, oke? Okay? Jika Tara kesian deh lo. Dua lo. Marissa! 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 Tara, Cika! Kayak suara Olga. Kenapa itu? Kita lihat yuk. Ayo, ayo, ayo. Olga! Olga! Waduh. Tara, Cika! Kenapa bisa tuh? Ah, dia kualat itu si Olga. Tadi kita kan sudah mau nyebur di danau. Benar. Tapi kesian tuh, kita tolongin aja apa ya? Ah, udah biarin saja. Olga kan bisa urus diri sendiri. Tara, Cika! Tara, Cika, bantuin! Marissa! Marissa, bangun Marissa! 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 Tapi manis juga, pantesan namanya Marissa ya. Makasih. Ih, lihat lu asem gua, bau kesemek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hey. Waalaikumsalam. No dia no Sobari no. Lu biar lu tahu nih. Apik. Polis. Botak. Sobari. Sobari. Ah, muka lu toke-toke. Lu jangan bohongin gue, lu jangan bohongin gue. Bohongin gimana? Gua udah lihat di Al-Quran, surat Al-Baqarah ayat 117. Bunyinya lain sama yang lu ngomongin. Lu lihat lu telepon gue, bunyinya lain. Lu jangan bohongin, gue ngerti. Gue biar jelek-jelek begini tau gak? Lu gue ngaji. Hah? Gak kayak lu, temen lu sama kalong. Ah, ngaji di kebun aja belagu lu. Ya tapi yang penting gue tahu, gak kayak lu. Udah sekarang jangan dibahas lah masalah itu. Terus kenapa? Ini anak gua mau bunuh diri di pohon sengon. Sekarang mana si Olga? Gua gak tahu kemana si Olga. Dibawa kali dimain Messi hitam tuh. Aduh, gak. Ngapain sih gini doang masa gak kuat? Ya lo tau sendiri, badan gua kan kecil imut. Imut-imut apaan lu, amit lu? Coba pindahan rumah nih bawa beginian. Emang bener anak lu mau bunuh diri? Mau bunuh diri, Pi. Dia udah beli tambang 30 meter. Buat apa itu tambang 30 meter? Sisanya buat jeburan katanya. Ah, lu emang lu bercanda aja lu. Udah cepet mana si Olga ah. Gua gak tahu dia kemana. Salam. Lagi ngomong, ini ada orang lagi pingsin. Pingsan! Berisik banget, Pak De. Mana cakep banget lagi mukanya. Model begini nih diajak ngelawat, mayat bangun lagi nih. Ngomong sembarangan, emang dia kucing hitam. Cocok, kan istilah orang cakep nih kayak cocoknya sama gue. Ih, cocok banget sama Babe. Babe ganteng, ini cantik. Ini nih kalau yang model begini jadi bini gue pakai anduk doang tuh. Gue naik ke atas atas lemari, gue turun. Gue kuruyuk. Emang ayam? Berisik banget. Jangan berisik, kasihan ini. Ini lagi pingsan, ih. Ini mau dibawa ke dokter. Mau dibawa ke dokter mau ngapain, Mbak, ke dokter? Kita kalau kenapa-napa saya mau tanggung jawab. Pencet aja jempol kakinya tuh kok dibobol. Wah, kerusukan kali. Mana sih? Kesurupan. Apa jadi kayak orang PA? Sayang banget. Udah deh, Kamu bisa lihat-lihat temen lagi mau milih-milih TV. Udah kita lihat aja mungkin bisa bangun kali. Neng, bangun Neng. Mau ngapain? Tolongin, mana sih? Lu sampai odong-odong main naik aja. Nyemplak aja lu. Wah, yang begini DP ini. Mau ngapain? Kasih napas buatan dong. Yo, yang ada kagak bangun lagi anak orang. Emangnya pingsan di empang. Tidak mape, emaknya ya. Aduh, sayang DP-in aja dulu, Pak. Apaan sih lu main DP? Berantem aja. Apaan sih lu kayak nganterin minyak ah? Ini kenapa pada lihat di situ sih? Di sini juga ada perempuan kok, cantik juga sama. Ah, masa gua ngeliatin kuaci warung? Ini bagaimana nih? Kita bawa aja, bawa. Bawa ke dokter. Ya udah. Kemana gitu? Iya benar, patungan kita bawanya. Gua pala. Ah, udah. Nggak Udah, lu cocok, nggak udah usah. nggak cocok. Dari umur aja udah nggak cocok. Gue megangnya kerudungannya deh dikit. Eh, umurnya udah kadaluarsa. Eh, jadi kecampur. Ya, asal gotong, asal gotong. Mati lu.